Qaqortumi mittarfiliornissap qanoq ingerlanneqarnissaa pillugu Kalaallit Airports, Kommune Kujalleq sanaartortussallu Canadameersut Pennecon Qaqortumi innuttaasunut paasissutissiillutik ippassaq ataatsimiititsipput. Mittarfik illorsuartassaalu naammassippata qanoq isikkoqassanersut takutinneqareersorlu qilanaartut nuannaartullu imaaginnavipput. Tassa taamatut takorloorsinnaanngorlugu imaluunniit ilaasalerlugu takusinnaanngorlugu, pikkunaqaaq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ilaatigut Great Greenlandimut toqqaannartumik attaveqassalluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tasiilami Alivarpimmi ukiumi atuarfiusumi 2021-miit 2022-mut ilinniartitsisut qulit suliunnaarput. Ilinniartitsisut 27 maanna amigaatigineqarput. Ajornartorsiut iliuuseqarfiginiarlugu suliaq ingerlasoq kiisalu siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aaqqiissutaasinnaasumik Kommuneqarfik Sermersuumiit ujartuisoqartoq meeqqanut atuarfeqarnermullu ataatsimiititami siulittaasup Joaka Lyberthip oqaatigaa. Maani ilinniartitsisut amerlasuut tikikkaluarnaq aallaqqittarput. Soorlu ilinniartitsisut oqartarneranni, tunngavigineqarnerusartut paasivara tassaasut kitaaninngaanniit suliartortut ilaquttaminnut qaninnerusumik suleqqilernissartik imaluunniit najugaqalernissartik kissaatigisaraat. Taamatullu maani meeqqat atuartut ilinniartitsisussaaleqilersarput. Ajornartorsiut Tasiilap Atuarfiani ilungersunartorujussuartut soorunami isumaqarfigivarput. Tasiilami Alivarpimmi aqutsisut ilinniartitsisunut suleqateqarniarnerat ilungersunartoq tamannalu pillugu atuarfimmi ilinniartitsisut arlaqartut soraarsimasut sapaatip akunnera una tusagassiorfitsigut saqqummiunneqarpoq. Tasiilami Alivarpimmi pisortamut Jørgen Holbækimut tunngatillugu misissuisoqarnerani atorfimminit suliunnaartitaagallarpoq. Taanna ilinniartitsisuusimasunit isornartorsiorneqangaatsiarpoq. Inunnut ataasiakkaanut tunngasut uagut oqaaseqarfigisinnaanngilagut aamma oqaaseqarfigeqqusaanngilagut inunnut ataasiakkaanut tunngammata. Kisianni sulisoqarpoq, misissuisoqarpoq, taamaattumik taakkua naammassinissaat utaqqisariaqarparput. Ilinniartitsisussaaleqinerlu meeqqat atuarnerannut kingunerlutsitsisartoq nunatsinni atuarfiit pillugit siorna ph.d.-nngorniutiminik illersuisup nassuiaatigaa. Soorunami sunniuteqartorujussuussaaq ilinniartitsisut pingasoqarterutaat tiimileriuppata tassa ilinniarsimasuunngippata. Taavalu kinguneqarsinnaalluni tassa meeqqat ingerlariartinnissaannut, meeqqat atuarfiat naammassiunikku. Ajornartorsiullu Kommuneqarfik Sermersuumit aamma ilisimalluarpaat kommunerujussuanngornerullu kingorna iliuuseqarfiginiarlugu assigiinngitsunik suliniuteqaraluarput. Ilungersorluta aamma suliniuteqarpugut forvaltningerput peqatigalugu aaqqissutaagallarsinnaasunik maannakkorpiaq atuarfiup, ukiup atuarfiup aallarteqqinnissaata tungaanut. Aammali tassungaaraannaq isiginngitsumik iliuuseqartariaqarlutik ataatsimiititami siulittaasoq nassuiaavoq. Eqqarsaatigisariaqarpugut piffissaq ungasinnerusoq isigalugu aaqqiissutissanik sunik ujarlertariaqassanerluta. Tassanilu pingaaruteqartoq soorunami ilinniartitsisut atuarfiup pisortaat taavalu angajoqqaat skolebestyrelse peqatigalugit kiisalu maani politikerit minnerunngitsumillu Inatsisartut peqatigalugu aaqqiissutissanik ujarleqatigiinnissarput. Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisunit 62-iusunit pingajoraarterutaat ilinniartitsisutut ilinniarsimanngitsut tiimileriupput, allallu pingajoraarterutaat Danmarkimeersuullutik. Kivitsisimi ilitsersuisartut meeqqat atuarfiini ilinniartitsisut ikiortitut taagorneqartut 70-it nunatsinni illoqarfinnit tamaneersut Ilulissani ulluni pingasuni isumasioqatigiissitsinermut peqataajartortinneqartut Kivitsisap tusagassiuutinut nalunaarutigaa. Anguniagaq tassaavoq atuarfinni ilinniartitsisoqatinik ilitsersuisarnermik inerisaaqqinnissaq IT-lu atorlugu iPadsit tunngavigalugit ilinniartitseriaatsinik ilinniartinneqarlutillu suleqatigiissinneqarput. Kivitsisaq tassaavoq kommunit tallimaasut meeqqat atuarfiannik ineriartortitsinissamut ataatsimoorullugu suleqatigiissutigisaat. Kivitsisap anguniagaraa meeqqat atuarfianni angusatigut qaffassaanissaq aammalu atuarfimmi naammassisut amerlanerusut ilinniaqqittalertinnissaat. Air Greenlandip ukiumut angusai naammaginartut timmisartortitseqatigiiffissuup tusagassiuutinut nalunaarumminni qulequtarivaat. 2021-p affaani siullermi ilaasut ikilerujussuaraluartut ukiup affaani kingullermi angalarusussutsip annertunerujussuata kinguneranik Air Greenlandi ukiumut naatsorsuutitigut naammaginartumik angusaqarpoq. Imarpik qulaallugu timmisartuussinerit oqartussanit aqunneqalermata nunatsinnilu covid-19-ip nassataanik sakkortuumik killilersuisoqarmat ukiup 2021-p aallartinnera Air Greenlandimut nalorninartutut isikkoqarpoq. Tamannalu ukiup affaanut siullermut naatsorsuutit aamma ersersippaat. Air Greenland 14,1 millioner koruuninik amigartooruteqarmat. Taamaakkaluartoq ingerlatseqatigiiffik akileraaruteqannginnermi 153,6 millioner koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Taakkulu 2020-mi angusanit 121 millioner koruuninik amerlanerupput. Suliffeqarfiit nikanarsaalluni tiinganiartarneq akiorniarlugu erseqqissumik politikkeqartariaqarput. Sulisullu taama nalaatallit qanoq iliussanerlutik ilisimassavaat? Atorfillit Kattuffianni aamma sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffianni siulittaasut taama isumaqarput. Suliffeqarfiit nikanarsaalluni tiinganiartoqaqqunagu iliuuserisaat pitsaanerusariaqarput. Sulisartut Atorfillillu Kattuffii, AK aamma SIK, taama isumaqarput. Kannguttaatsuliorneq pillugu eqqartuussivimmi suliami kingullermi, tassa KNI-p pisortarisimasaata eqqartuunneqarnerani uppernarsaasut killiliuminaassimanertik oqaluttuaraat. Suliffimmi nikanarsaalluni tiinganiartoqartarnera ammasumik oqaluuserineqartariaqartoq Atorfillit Kattuffiat isumaqarpoq. Tamannami politikkiliorfigiinnarlugu imaluunniit suliffimmi najoqqutassianit ilanngutiinnarlugu naammanngitsoq kattuffiup siulittaasua Dina Olsen oqarpoq. Uagut siunnersuutigaarput soorlu allataannaassanngitsoq, kisianni akuutitsinikkut sulisut akuutillugit iliuuseqarnissanik imaluunniit pinaveersaartitsinissaq anguniarneqassasoq, soorlu suliffeqarfiup iluani nammineq killissatik ujartussagaat. Atorfillit Kattuffiata ilaasortami akornanni nikanarsagaalluni tiinganiarfigitittoqartarnersoq siorna misissuivoq. Ilaasortat quliugaangata ataaseq killini qaangerneqarsimasoq kisitsisit takutippaat. Tamannalu ajornartorsiutaaneranik ersersitsisoq nikanarsaasoqartillugulu kattuffimmut nalunaarutiginittarnerup tunuarsimaarfigineqartoq AK-p siulittaasua oqarpoq. Tassa ersersitsivoq atugaangaatsiartoq, ima kisianni taava immaqa saaffiginnittarnerit taama annertutiginngitsut. Tassa immaqa paquminartutut taavalu qanoruna. Qunullutik immaqa saaffiginnittanngillat soorlu. Assersuutigalugu uagutsinnut sulisut kattuffiannut. Suliffeqarfiit tamarmik sulisunut sinniisoqartariaqartut taakkualu sulinermi nikanarsaalluni tiinganiartoqarsimappat aamma saaffigineqarsinnaasut SIK-p siulittaasua Jess G. Berthelsen nassuiaavoq. Iliuuseqartoqanngippallu kattuffimmut aamma saaffiginnittoqarsinnaalluni. Tassa suliffeqarfiit tamarmik sinniisoqartussaapput. Taamaattumik taama pisoqartillugu pingaaruteqarpoq sukkanerpaamik sulisitsisimut imaluunniit sinniisumut nalunaartoqartarnissaa. Suliffeqarfinni taamatut misigisaqartoqarpat taava sukkasuumik qanoq iliuuseqapallannissaq, sinniisoq saaffigigaluarlugu imaluunniit sulisitsisoq saaffigigaluarlugu qanoq iliuuseqartoqanngippat taava immikkoortaqarfiit imaluunniit kattuffik taava saaffigineqartariaqarpoq. Angutit arnallu naligiissitaanissaannut inatsit naapertorlugu nikanarsaaneq, nikanarsaalluniluunniit tiinganiartarneq inerteqqutaavoq. Suliffeqarfiilli nikanarsaalluni tiinganermut akuersaannginnermik politikkeqarnissaannik inatsisitigut piumasaqaateqanngilaq. Tassalu sulisitsisut politikkeqassanerlutik peqassannginnerlutilluunniit namminneq aalajangigassaraat. Qaqortumi mittarfiliornissap qanoq ingerlanneqarnissaa pillugu Kalaallit Airports, Kommune Kujalleq sanaartortussallu Canadameersut Pennecon Qaqortumi innuttaasunut paasissutissiillutik ippassaq ataatsimiititsipput. Mittarfik illorsuartassaalu naammassippata qanoq isikkoqassanersut pillugit titartakkamik piviusuusaartitamik filmiliaaraq takutinneqareersorlu qilanaartut nuannaartullu imaaginnavipput. Mittarfissap sanaartorneqarnerani innuttaasut sulisitsisullu malinnaatinneqarluarnissartik peqataatinneqarluarnissartillu qularutiginngilaat. Qaqortumi innuttaasut ippassaq ataatsimiitinneqarnerminni. We are on final approach. How copy? Over. Titartakkanik piviusuusaartitamik filmeeraliaq una takugamikku. Ataatsimiigiaqataasut mittarfimmut mittuusiinerput. Tassa taamatut takorloorusinnaanngorlugu imaluunniit isaasalerlugu takusinnaanngorlugu, pikkunaqaaq. Tassa soorunami nuannaajallannaqaaq aamma soorunami qamuuna misigisimavunga ukiorpassuarni suleqataaninni anguniakkat. Kiisami tassa piviusunngortussanngornerat saqqummiunneqarnerani assut qamuuna misigisaq nuannerpoq. Mittarfissap 1500 meterisut takissuseqartup sanaartorneqannginnerani piareersartoqarnera Qaqortormiut malugeqqaagassaraat. Qamussuit nunaminertangaatsiami uani qaartiterinermut, assaanermut allanullu atorneqartussat amerlasuut tikisinneqalerput. Mittarfiliortussallu Canadameersut najugaqarfissaat illuaqqat 50-it missaaniissangatinneqartut sanaartorfissap eqqaani aamma sanaartorneqassallutik. Et løbende dialog. Qaqortumi Sulisitsisut Peqatigiiffiani siulittaasoq peqataatinneqarluarnissaminnik neriuuteqarpoq. Vi skulle gerne selv være med. Nammineerluta peqataasariaqarpugut Nuummi Ilulissanilu malinnaaninni nunaqavissunik amerlasuunik suleqataasoqarnera maluginiarsimavara. Maani aamma taamaassasoq neriuutiginarpoq. Qaqortumilu peqatigiiffimmi siulittaasutut oqaloqatigiinnermi peqataaniarpunga, taamaalilluni nunaqavissut sapinngisamik amerlanerpaat sulisorineqarsinnaaniassammata. Moving rock, which Mittarfiliortussat 70-it missaanik amerlassuseqassasut Canadamiut suliffeqarfiata Pentagonip naatsorsuutigaa. Taakkunanngalu nunaqavissut 2030 akornanniissallutik. Atorfiillu ukiuni pingasuni suliffiusussat 23 suliffissarsiussarfimmi Majoriaq Kujallermiit inuttassarsiuunneqaqqammerput. Neriuppugut maani inuussutissarsiortut Kujataani iluaqutigilluarumaaraat. Oqariartuutigisaa taanna nunaqavissunik qanimut suleqateqarlutik suliamik ingerlatsinissartik ingerlanniaraat. Soorunami tamakkua tamarmik tusakka nuannerpoq. Qaqortumili mittarfissaq pillugu innuttaasunut paasissutissiilluni ippassaq ataatsimiititsineq nalunaaquttap akunneri marluk ingerlanneqareersoq tusarnaariat paasisaqarluarnerarput. Allaanngilaq uanga naakasummiit tassa mittarfissaq naammassinissaa. Qaqortumi mittarfissaq 2025-mi ukiup naalernerani atoqqaartinneqartussatut pilersaarutigineqarpoq. Naalagaaffiit Peqatigiit qullersaat António Guterres Ukrainep illoqarfiisa pingaarnersaata Kievip ungasinngisaaniittumut Borodjankamut ullumi sisamanngornermi tikippoq. Taassuma tikeraarneranut ilaatigut peqqutaavoq russit sakkutuui inunnut sakkutuujunngitsunut toqoraasimasutut unnerluutigineqarmata. Guterresip sorsunnermi eqqugaasumut Ukrainemut siullermeerluni tikeraarnini iluatsillugu illoqarfik alla Butja tikeraarpaa. Ukrainellu præsidentia Volodymyr Zelensky naapillugu. Rusland sorsunnermi malittareqqusanik illoqarfimmi Butjami unioqqutitsisimasutut pasineqarpoq. Guterres marlunngormat Moskvamiippoq, tassanilu russit præsidentiat Vladimir Putin naapippaa. Innocent civilians were living in these buildings. They were paying the highest price. Ukrainemi aattalimmik aaqqiaginngittoqartarneranut atatillugu isumaqatigiinniarnerit naammassinissaanut suli neriuuteqarnerarluni naapinnermi tassani Putin oqarsimavoq. USA-mi ilisimatusarfiit pisoqaanersaat pisuujunersaallu Harvard University 1636-mi pilersinneqarneraniilli 1783 tikillugu inussiaatinik sulisoqartarsimasoq nalunaarusiami nutaami saqqummiunneqarpoq. Inussiaatit 70-it tassaasut nunap inoqqaavi, indianerit taartumillu amillit. Harvardimi præsidentinut, professorinut aamma ilisimatusarfimmi ilinniartunut kiffartuussisutut sulisinneqartarsimallutik. Harvard Universitymi maanna præsidentiusoq Lawrence Bacow nalunaarusiortitsisuuvoq. nalunaarusiamilu aamma assigiinngitsunik innersuussuteqarput. Tamatuma kingorna Harvard University inussiaateqarneq pillugu ilisimatusarnissamut ajunngitsuliornissamullu 100 millionit dollarsinik atuinissamut ilaatigut neriorsuivoq. Ammip qalipaataa tunngavigalugu assigiinngisitsisarnerup akiornissaanut suliniuteqarnissami soorlu inussiaataasimasut kinguaavisa ilinniarnissamut periarfissinneqarnissaat sulissutigissagaat innersuussutigineqarpoq. Kiisalu nunap inoqqaavinik indianerinik inussiaateqarsimanerup miserratigineqannginnissaa taamatullu New Englandimi nunap inoqqaavinik qanimut suleqateqarnissaq innersuussutigineqarluni. Nunap inoqqaavinik Harvardimi ilinniartoqarnerusariaqartoq ilaatigut aamma innersuussutigineqarpoq. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqartartoq Illeq Qaqortumi Great Greenlandimiit unnummut toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Taakkununngalu maanna toqqaannartumik attaveqassaagut. Nuno Pedersen, Nunatta Amerivianiit Great Greenlandimiit sooruna toqqaannartumik aallakaatitserusussimavisi? Qaqortoq eqqaaneqaraangata avaqqunneqarsinnaanngilaq aamma eqqarsaatigissallugu Nunatta Amerivia, tassa Great Greenland. Taamaammat Qaqortumukassalluta aalajangeratta, tassa eqqarsariarpianngilagulluunniit ingerlaannaq eqqarsarpugut tassa Amerivik aperiniartigit. Qujanartumillu akuersaarpaatigut taamaalillutalu Nunatta Amerivianiit tassa tassuugu unnugu arfineq-pingasunut aallakaatitsissalluta. Nuno, unnummut arfineq-pingasunut aallakaatitsissaasi, suut unnummut aallakaatitsinissinni sammissavisigit? Tassa Nunatta Amerivianiippugut, tupinnartuliaanngitsumik unnugu Nunatta Amerivia sammingaatsiassavarput. Tupinnartorujussuuvoq Nunatta Amerivia, puisit amii eqqunnerani tunisassiarinissaanut aamma suliarujussuuvoq. Tamanna sammissavarput aamma Qaqortumiippoq Sulisartut Højskoliat, tassa alutornartorujussuarmik sineriak tamaaninngaanniit ilinniartoqarput. Seacorn Radio sammissavarput. Ilanngutassiaqarpugut sikorsuit pillugit aamma mamartuleertitsivugut taamatullu aamma Saqqaarsikkit, erinarsoqatigiit Saqqaarsikkit aamma sammivarput. Nuannerluinnartumillu aamma unnummut erinarsorfigiumaarpaatigut. Nalinginnaasumik Illeq Nuummi aallakaatinneqartarpoq. Qanoq igineqarpa Qaqortumi aallakaatitsinersi? Tassa Qaqortumi aallakaatitsinerput nuannarineqarsuataarpoq, tamanna aamma tuppallernartorujussuuvoq. Tassa marlunngormat aallakaatitsivugut, pingasunngormat inuit qujaniartorujussuupput, nuannaarsuataarpaa Qaqortumi aallakaatitsinerput. Ingappoq aamma Qaqortormiiginnaanngitsut, tassa sineriammiit soqutigineqartorujussuuvoq Qaqortoq pillugu aallakaatitsigatta. Tamanna aamma Illermiit nuannaarutigeqaarput, tassa paasititsisinnaagatta tassa Qaqortumi inuuneq pillugu. Nuno, qujanaq aallakaatitsilluarisilu. Qujan. Qanorooq naanialissavarput, silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat sisoraaserluni ooqattaasarnermi nunatsinni unammisitsineq siullerpaaq arfininngorneq aprilip 23-ani Nuummi kuanninnguani ingerlanneqartoq pillugu aallakaatitassiaq isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi.